Mzimayi uyu mukumuonayu mu chaka cha 2020 anabereka mbuzi. Mbuzi? Mbuzi enyeni? Inde. Zingatheke bwanji munthu mpaka kubereka mbuzi? Mzimayiyu kapena kodi anagonana ndi mbuzi? Kodi kapena ndi ufiti? Anthu kwawoko anati chani za izi? Moyo wawo wa masiku onse umawayendera bwanji? Dine Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kupanga like komanso share nkhanizi. Pali nkhani zina zomwe zimakhala zozunguza mutu ukazimva, zobalalisa, zolilisa, ndipo zina nzosamveseseka. Nkhani ndabwera nayo pano ndiyosamveseseka pomwe ati mu chaka cha 2020 mzimayi wina anabereka mbuzi. Dzina lake ndi Alifosina Muwata kuchokera ku Congo. Poyamba Alifosinayo anabadwa zabwinobwino muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula, ndipo atafika msinkhu wa banja Alifosina anakwatiwa ndi kukhala pa banja. Kenako mwana awiri, atatu, anayi, asanu ndi kukhalanso ndi pathupi pa mwana wina mwezi wa 9 omwe tonse timayembekezera kukolola unakwana ndi kupitilira mpaka miyezi 11 mzimayi asanachire. Koma tsiku lina kunada zabwinobwino monga muja momwe masiku onse kumadera, ndipo pakati pa usiku Alifosina zinagundika mwa hadi muja momwe sakanatha kupita ku chipatala, ndipo pa chifukwa ichi iye anaberekera mnyumba momwemo. Koma chodabwisa chindi chakuti atayang'ana anaona kuti ndi kambuzi miyendo 4 kakungowayang'anisisa mayi yakewo. Iwo kanali kambuzi kakuda ndi manga a white kumutu. Izi zinadodomesa Alifosina, ndipo anatuma ana kukayitana aneba nawo anagwidwa nazo zanzizi. Koma itatha 30 minutes chibaduleni kambuziko kanamwalira. Pomwe kumacha kummawa nkhani inafika pena paliponse kuderalo, ndipo chikhamu cha anthu chinasonkhana ku nyumbaku kukaonerera malozawo. Achipatala anafikanso ku nyumba ya malozayi, ndipo iwo anati akandikoyamba mu moyo wawo onse kuona zinthu za chilendo chonchi. Tinaona ndi maso athuwa kuti inali mbuzi yokhala ndi makala zawiri. Sikuti inali mbuzi yoti kwina ku munthu kwina ku mbuzi ayi, koma yonse nkukhala mbuzi ndithu kuchokera ku miyendo mpaka ku mutu. Anthu ambiri amati mzimayiyu nkutheka anakhala malo amodzi ndi mbuzi, koma mzimayiyu analumbirisisa kuti sangapange chinthu cha umvi ngati chimene chicholo pang'ono. Pomwe ena ankati izi nzolozedwa, ndipo ena amati ndi mphamvu ya ziwanda. It is about the woman who gave birth to a goat. Tunaangalia kabisa ni mbuzi ilikuwa na kulere mbili. Mamuna wake wa Alifosina anathawa banjalo kamba kuti ati sangakhale malo amodzi ndi mkazi woti anaberekapo mbuzi. Patadusa kanthawi anthu anakanyengerera mkulu yokuti izi zinachitika zinatha. Mulungu ndiye mwini kudziwa, pa chifukwa ichi abwereranenso ndi mkazi wakewo kuti azithandikizika, ndipo zinaterodi. Koma anazangosiyaso pathupi pena kwa mayiwo. Iye nkuthawaso banjalo, ndipo mwa chisomo cha Mulungu mwana wina obadwayo anabadwa zabwinobwino muja momwe ana onse amabadwira, ndipo ndi uyu wanyamulidwayo. Dziko lino lapasi kuli zochitika zosiyanasiyana, nchifukwa chake anthu ankaganiza kuti mwina ndi ufiti, poti ufitiwo ulipodi. Mwina atunziwanda kapena mayiwo anakhala malo amodzi ndi mbuzi, kapena mwini Mulungu anangofuna kuonesa chodabwisachi mukuganizanji za nkhani ya Alifosina. Osayiwala kuonetsa aneba mwina atakukhala ndi yankho loti nafe tiphunzire nawo. Munthu amaoneka kuti uyu ndi munthu akachena, ndipo omwe muli ku Cape Town muli ndi mwayi wa mavalidwe abwino komanso ali ochipa kwambiri, chifukwa atu ku Cape Town kuli HD Focus mwale omwe amapezeka ndi katundu wapamwamba, katundu olimba kuyambira zovala zachimuna zachikazi za ana ngati masuits, skirts, matrauza, nsapato za mayina, wristwatch, mapoto ndi katundu wina wambiri oti anthu akamuona nkumaona ngati wachokera naye kumangala
pezani a HD Focus Mwale. Katundu wawoyu amatumiza dera lina lililonse ku Joniko, kamuli mu Gauteng Province, Eastern Cape, Western Cape, Limpopo olo KwaZulu Natal. Akupezani katundu mungaguleyo kudzera m'mapep stores komanso njira zina zotumizira katundu. Tayesani kufuna kufunsa zambiri powayimbira pa 0839253133 ndipo muzathandizidwa ndi msangala. HD Focus Mwale, inu kuchena musamango kuonera kwa aneba.